tuatāpapa mai mātou i te roaraʻa o teie nei pō e ʻua ao te pō. E ʻua tū te manaʻo i niʻa i te faʻaotiraʻa nō i te poʻipoʻi tō mātou ʻurimaraʻa i teie nei faʻaauraʻa i rotopū ia te tāʻatiraʻa FRAPP e te hau fenua. ʻUa ao te pō tō te hau fenua e te FRAPP ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa ʻia tū te manaʻo nō te tātararaʻa i te fifi. I teie poʻipoʻi roa nei tē tuʻurimaraʻahia te hōʻē parau faʻaau, te auraʻa ʻua ʻiriti faʻahouhia te mau tahua tauraʻa manureva nō Pōrīnetia nei. E te mea hoʻi ʻua matara te faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua matara atoʻa ia te rereraʻa manureva i roto i te mau motu, te auraʻa rā e hoʻi atoʻa ia te mau tamariʻi nō te mau motu i roto i tō rātou mau ʻutuāfare nō te ʻōroʻa Noera i te matahiti ʻāpī. I te tuatoru nō ʻOutumaoro, ʻua noaʻa ia Karine Froger Leocadie i te tiʻaraʻa taote nō te mau reo māʻohi. 3 hora ʻoia i te ʻōreroraʻa i teie poʻipoʻi i mua i te hōʻē tōmite, mau tuatāpaparaʻa i faʻaineinehia mai e ana pae matahiti i teie nei. I roto i tā tātou veʻa, hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō te tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa, haruraʻa ʻaito a te mau fare haʻapiʻiraʻa, 260 piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tahiti e Moʻorea ʻo tei rave i te rēni faʻarevaraʻa i teie poʻipoʻi nei. Haere mā, fāriʻi mai ia e tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 31 nō teie ʻāvaʻe Titema, nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou mai tāʻu i faʻahiti atu nei i te ʻōmuaraʻa, i teie roa poʻipoʻi nei i te ārea nō te hora 5, tō te hau fenua e te FRAPP tuʻurimaraʻa i te tahi parau faʻaau, e te reira nō te tātararaʻa i te faʻaearaʻa ʻohipa a te mau faʻehau tūpohe auahi i niʻa i te mau tahua tauraʻa manureva nō Pōrīnetia nei. Taua tauʻaraʻa parau ʻo tei tupu e te reira mai nanahi ra i te hora 8 i te ahiahi, e tae mai i teie poʻipoʻi nei, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Aromatera Itehau. Topa te hau, tē tuʻurimahia nei te hōʻē parau faʻaau, ʻia hope te faʻaearaʻa ʻohipa, tei faʻataupupū roa te mau rereraʻa manureva i roto i te mau taha motu. Niuhia teie parau faʻaau i niʻa i te haʻamaitaʻiraʻa nā mua roa i te moni ʻāvaʻe a te ravaʻi ʻohipa, tei raro ʻē roa te faito. ʻUa faʻaoti mātou e tuʻu i mua i te aro o te CSFP, te tahi tōmite e tiʻaʻau nei te parau te mau rave ʻohipa o te hau fenua, i te tahi ʻōpuaraʻa ture, nō te haʻamaitaʻiraʻa i tā rātou moni ʻāvaʻe, e ʻua tū te manaʻo i terā faʻaotiraʻa. Piri i te 10 hora te tuatāpaparaʻa o nā rahiraʻa 18 mau aniraʻa i tuʻuhia mai e te aupupu. Tuatāpaparaʻa maoro e te ʻōhie ʻore. E tītauhia tātou e tuatāpapa maitaʻi i roto i te roaraʻa o te tau, i roto i te mau taʻo e nehenehe e tuʻu i roto i te hōʻē parau faʻaau, ʻeiaha paʻi tātou pāpaʻi noa tātou hōʻē parau faʻaau, ʻaita paʻi tātou e taʻa maitaʻi ra, i muri mai ra tātou e parau, ʻua hape te ʻohipa te pāpaʻiraʻahia. Nō reira, ʻua roahia te tuatāpaparaʻa i teie pō, nō te tuʻuraʻa ia te mau taʻo pāpū maitaʻi, ʻeiaha paʻi tātou e tūrori, ʻia hōʻē tō rātou manaʻo tō te hau fenua, e ʻo mātou atoʻa te mau feiā mea, te aupupu pāruru ʻohipa. E mai te peu, e haʻamaraʻahia te moni ʻāvaʻe a te rave ʻohipa tei raro roa te faito, i roto i te numeraraʻa o te tāpura faufaʻa a te hau fenua, e tītauhia e faʻaiti i te mau haʻamāuʻaraʻa i te tahi atu pae. Te mea tē nehenehe atoʻa tā tātou e faʻaʻī noa te haʻamāuʻaraʻa o tā tātou tereraʻa faufaʻa, tītau atoʻa ia e hiʻo i te tahi pae nāfea e faʻaiti mai te tahi mau haʻamāuʻaraʻa nō te faʻatupuraʻa i tā rātou aniraʻa. Te uiraʻa i teie mahana, tā vai te tāpura faufaʻa e faʻaitihia nō te faʻaiti mai i te mau haʻamāuʻaraʻa. I te ʻāvaʻe Māti 2025, fārerei faʻahou ai te taʻatoʻaraʻa o te mau aupupu e te faʻatereraʻa hau fenua, nō te tuatāpaparaʻa ia i te haʻamaraʻaraʻa i te taiʻo papa o te moni ʻāvaʻe, i reira ra, nō te haʻamaraʻaraʻa ia te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa. I te mea hoʻi ʻua matara teie fifi, topa atoʻa ia te hau i te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, inaha ʻua ʻiritihia te mau rereraʻa manureva i roto i te mau motu, ʻua faʻahoʻihia mai te mau rātere tei mau i roto i te mau motu, ʻāreʻa nō te mau tamariʻi rātou e hoʻi atu i roto i te mau motu, pāpū te reira, e nehenehe e hoʻi atu rātou i roto i tō rātou mau ʻutuāfare nō teie ʻōroʻa Noera i te matahiti ʻāpī, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Tauhiti Tauniua Musana. Hora 3 i te ʻaʻahiata te pupu taureʻareʻa nō te pūhapa Te Tara nō Maiʻao, tāpaparaʻa mai te tahua tauraʻa manureva. Mā te tiʻaturi ē, e hoʻi hoʻi rātou i Hiva ʻOa i teie mahana. Ouais, carrément, je suis carrément soulagé. E topa te hau i nā pō ra, ʻaita mātou i pāpū, e hoʻi hoʻi mātou teie mahana. Mea manaʻonaʻo, ʻaita vau i tā ʻoutou ʻoiʻoi, teie poʻipoʻi te parau ʻāpī te toparaʻa mai, e hoʻi vau. Jusqu'à ce matin, ce matin, on a eu une réponse exacte. Mai te hora 3 te ʻāʻahiata vau te tiaʻiraʻa i ʻō nei. 3 heures du matin, j'attends au cas où. Topa atoʻa te hau o Leana, ʻua hoʻi tāna tamāhine i teie mahana, tē tiaʻihia mai ra ʻoia e te metua tāne i te fenua ʻEnata, nō te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti. Teie nei grève, ʻaita mātou e māʻakau te mea e koʻe teie nei grève i teie nei ʻā. Mea teie nei ʻā ʻua pao haʻateatea hoʻi e hua te tau tōʻiki, e kōkō nui ia mātou tau huaʻa atu i teie nei ʻā. Poʻipoʻi roa te mau piha ʻohipa a te taiete Air Tahiti i te ʻīraʻa i te taʻata. I te mea hoʻi ē, tē piri atu ra tātou i te mau ʻōroʻa, rahi te rātere te huiraʻatira e teretere nei nā te mau motu. Taime atoʻa hoʻi teie nō te faʻahoʻi i te mau piahi i tō rātou mau fenua. On avait déjà un programme de vol. ʻAita tā mātou mau manureva e rāveʻa maitaʻi ra. Terā rā, e teretere faʻahou te taʻatoʻaraʻa o tā mātou mau horopātete tei mau i roto i te mau motu nā mua aʻe teie hopeʻa hepetoma, ʻāreʻa nō te mau motu Tuamotu hitiʻa o te rā, Maʻareva e te tahi pae o te mau henua ʻEnana, e fifi faʻahou ā te mau rereraʻa. ʻUa haʻamata atoʻa te mau rātere i te hoʻi mai i Tahiti hou, ʻāriva atu ai i te ara, e maha rereraʻa tei tāpurahia i te mahana i Matuita, i Fakarava, tē faʻanahonahohia ra te mau tere nō te hoʻi mai i Tahiti, e tē faʻaara nei te taiete, e taupupū riʻi noa te tahi mau rereraʻa, tae atu i te hopeʻa hepetoma. Taui tā tātou tumu parau, ʻua tae mai te pahi tāvere ra te siatia nō te fenua a Taratoni mai, e te reira nō te mono atu ia i te ʻaito nui piti, tei roto i te tātaʻiraʻa. E faʻaea mai ʻoia, nō te hōʻē roaraʻa e ono ʻāvaʻe te maoro i ō tātou nei, e ono rahiraʻa horo moana tei faʻahaere mai i teie pahi tāvere i ō tātou nei, mai te haʻapāpūhia mai e Mataʻi Horai. 11 mahana te siatia Taratoni nā te moana mai Numea. Teie hora 11 i te ʻāfa nei tōna taeraʻa mai te uāhu nō Papeʻete, e te ua hoʻi. Te faʻaauraʻa roto te uāhu e taiete o Sonacol, e ono ʻāvaʻe. Teie nei te turu, te ʻohipa e mahuti mai nā roto mai te mau ʻaivānaʻa o te haʻa nei i niʻa i teie pahi tāvere tō mātou, ʻaito nui piti. ʻAita e pāpū, ʻaita e pāpū, ʻaita e hoʻi mai atu ra te parau ʻāpī nā roto mai te mau ʻaivānaʻa. Ono rātou i niʻa iho, toru tē hoʻi atu i te 24 nō Tītema, e toe mau iāna e piti nau ʻihitai, ʻa tahi nei rātou i ʻohipa ai i te fenua nei. Eʻita mātou e maoro mai i ʻō nei, ono ʻāvaʻe, ʻua ʻite iho ā te ʻutuāfare ē teie tā mātou ʻohipa tumu. E feiā tere mātou i terā, i terā vāhi. ʻIa hinaʻarohia mai, ʻaita e parauraʻa, e ʻaita. Tē vai ra hōʻē pahi huru rarahi, ʻoia te iʻoa Cap Jackson, 295 te roa. I tiʻa hoʻi ia teie poti tāvere, ʻia tauturu atu teie ʻaito nui, nō te haʻatomo mai, e nō te fānau atu i rāpae o teie pahi. Te 26 nō Tītema, haʻamata ʻo Siatia i te ʻohipa, ono ʻāvaʻe te faʻaauraʻa, hiʻo atu ai te vairaʻa o te ʻaito nui piti. Haere roa tātou i teie nei te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻOutumaoro, nō te faʻahiti mai te parau Karine Frogier Leocadie, ʻorometua haʻapiʻi reo Tahiti teie, teie mahana rā, ʻua noaʻa tāna parau tūʻite taote nō te mau reo māʻohi, 3 hora ʻoia i te ʻōreroraʻa i mua i te hōʻē tōmite i teie poʻipoʻi nei, e tāna tumu parau i tāpeʻa mai te haʻafaufaʻaraʻa ia i te mau reo māʻohi i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, pae matahiti tōna faʻaineineraʻa i teie parau tūʻite. Nō te tītauraʻa i teie parau tūʻite, tumu parau tei haʻapaʻohia mai Heimanu Manutahi. À construire cet aspect modal en tahitien et sa correspondance en français standard. Hora 8 tiʻa te haʻamataraʻa teie ʻōreroraʻa tei papahia i niʻa i te faufaʻa o te rauraʻa o te mau reo māʻohi, e te reira i mua i te mata hiʻopoʻa a te hōʻē tōmite. E mau māʻimiʻimiraʻa niuhia i niʻa i te faʻaʻohiparaʻa o te reo Tahiti. Inaha e pae matahiti tei faʻataʻahia nō te paturaʻa i te hōʻē puʻe parau, e te reira nō te tītau teie tiʻaraʻa taote, i te reo o te mau piahi ʻāmaʻa reo Tahiti, ʻaita atu e parau te ʻoaʻoa. ʻOaʻoa roa te ʻāʻau nō te ʻite ia i te hōʻē taʻata fenua, i te hōʻē taʻata Tahiti, ʻia rave i te hōʻē doctorat. Mea fafanga roa, e ʻua riro ia terā koia, ʻo ʻorometua Leocadie, e hipahanga nō mātou, te hanga piahi, kore rā nō te hanga ʻorometua, kore rā nō te hanga māʻohi katoa i roto i teie nei ao. ʻIa faʻaroʻo-anaʻe-hia te manaʻo o Miro Spahia, tei tōmite atoʻa i teie ʻōreroraʻa, te manaʻo i matara mai, te ʻiteraʻa i te ʻānoʻihia ra nā reo e piti, te reo Tahiti e te reo Farāni. Tāpiri atoʻa mai i te tūraʻiraʻa i te mau piahi, ʻia parau i tō rātou reo. Tā mātou e ʻimi ra i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, i te haʻapāpūraʻa i tō rātou ʻite i terā, i terā, i terā reo. Te ʻohipa e ravehia mai Kari, nō te haʻafaufaʻaraʻa i te mau paraparau atoʻa, i te oraraʻa o te reo, tā teie mau piahi i ora mai. 3 hora i muri mai, e ʻua faʻaoti te tōmite i te haʻamana iāna ei taote nō te mau reo māʻohi. E nō te mea e taʻahiraʻa mātāmua teie, ʻaita te manaʻo e mau noa ra i niʻa i teie tiʻaraʻa, inaha te fā mātāmua, te taʻitaʻiraʻa ia i te reo i roto i te mau piahi. ʻAita te fā e taui, nō te mea, te fā, te hōroʻaraʻa ia te ʻite, te māramarama, te pūai, i roto i te uʻi ʻāpī. I roto rā tāʻu nei mau māʻimiraʻa, te pae ʻoia o te haʻapiʻiraʻa i tō tāʻua nei reo, te reo Tahiti iho ā rā. Nāhea ʻia tauturu ia rātou i niʻa i te parauraʻa i te reo Tahiti. Nā niʻa rā i teie tiʻaraʻa taote tei mauhia mai e Karine Frogier Léocadie, ʻaita atu e parau te tūtavaraʻa i niʻa i te mau reo māʻohi, ei haʻapāpūraʻa, e reo ora teie. Tē tiʻaturi nei ʻoia ē nā roto i teie mau māʻimiʻimiraʻa, e ʻanaʻanatae tā tātou mau piahi e tītau nei i teie tōroʻa haʻapiʻi tamariʻi. Haere tātou i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i te taime, mahana hopeʻa hoʻi teie nō te tuatāpaparaʻa i te tāpura faufaʻa Pōrīnetia nō te matahiti 2025. E nō teie mahana, e tāpeʻa mai tātou i te parau nō te mau tauturu e te mau tāpura faufaʻa i ferurihia mai e tō te hau fenua, e te reira nō te haʻamaitaʻi, nō te paturaʻa i te mau nohoraʻa tōtiare i ō tātou nei. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Vaitiare Nauta. Nō te pāhono i te mau aniraʻa i te pae o te nohoraʻa, ʻua feruri te hau fenua i te tahi rāveʻa pāpū nō teie matahiti haere mai nei. Te rāveʻa, te haʻamaraʻaraʻa hoʻi ia te paturaʻa o teie mau fare, fare tahua nei, e teie mau fare OPH, tā tātou i mātaro maitaʻi. E te faito te huiraʻatira e tītau nei teie mau nohoraʻa, te faito 4000 nō te mau nohoraʻa tahua teitei, e 3000 nō teie mau fare OPH. Te rahiraʻa i ʻō nei hoʻi i Tahiti, ʻaore rā i niʻa mataʻi nei, e tē vai atoʻa ra i roto i te mau taʻamotu, terā rā, te rahiraʻa i ʻō nei hoʻi. I au te hau fenua, 30% o te mau fatu fare e ʻaufau nei i te ʻaitarahuraʻa i te ʻāvaʻe, mea iti, teie rā, nō te pae pātoʻi, tītauhia e hiʻo faʻahou i te tauturu nō te mau ʻutuāfare fānaʻo. Te mea peʻapeʻa, nō te mea teie mahana, tē haʻapaʻo noa ra hia te nohoraʻa tōtiare. E tiʻa-atoʻa-hia e turu i teie mau nohoraʻa nō teie mau ʻutuāfare parauhia classe intermédiaire, hein, terā mau ʻutuāfare, tē vai ra tā rātou ʻohipa, tē vai ra te moni e ō mai ra i te hopeʻa ʻāvaʻe, terā rā, ʻaita e navaʻi nō te ʻaufau i teie moni ʻāvaʻe, parauhia loyer, ʻaore rā, nō te hoʻo mai i te hōʻē fare, ʻaore rā, patu tā rātou fare, rātou atoʻa e tiʻa ʻia tauturuhia, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia noaʻa mai tā rātou nohoraʻa. ʻAita mātou i tāpae te faito tā mātou hinaʻaro, nō te mea, tē vai ra te feruriraʻa i roto mai ia mātou e rave rahi tō tātou mau taʻata e nehenehe e roaʻa ia rātou i te paturaʻa tō rātou fare. Tē vai ra hoʻi te rāveʻa ʻāʻahi, terā rā, e ʻere nō te paturaʻa te hōʻē fare mai te tahua haere roa i nō te haʻamaitaʻiraʻa. Tē tuatāpapa nei mātou te tahi mau rāveʻa, nehenehe ānei e faʻatupu te mau fare, haʻapatu te mau fare, nā te mau ʻutuāfare hoʻi, nā te mau fētiʻi e haere mai e patu. Nō te faʻatupu i te paturaʻa o te mau nohoraʻa, tē tohu nei te hau fenua i te hōʻē tāpura faufaʻa i niʻa i te faito 3 miria farāne, tē ani atoʻa nei te pae iti ʻia pāturuhia te feiā fānaʻo i roto i tā rātou mau ʻōpuaraʻa paturaʻa fare. Il est vrai qu'aujourd'hui, Pāpū, tē vai ra te feiā fānaʻo nei i te moni maitaʻi ʻo tē hinaʻaro ra e patu i te hōʻē nohoraʻa. ʻAita rātou e fānaʻo nei i te tauturu a te hau fenua. ʻUa faʻaroʻo vau i te hau fenua te faʻahitiraʻa i teie rāveʻa, ʻaore i niʻa i te 100 te faito tārahu i te fare moni, e tīaʻi ia tātou i teie matahiti i mua nei mai te peu e faʻaʻohipahia te reira nō rātou. Mai te mea i tupu iho ā teie ʻōpuaraʻa nō te paʻepaʻe i te nohoraʻa, tē tohu nei te hau fenua, 10,000 nohoraʻa ʻo tei riro i te fatuhia e te mau ʻutuāfare nō Pōrīnetia. I te pae nō te tūʻaro, haere tātou i te vai uta, inaha hōʻē tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa haruraʻa ʻaito a te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻo tei faʻatupuhia i teie poʻipoʻi nei, 260 rahiraʻa piahi nō te tuarua nō Tahiti e Moʻorea ʻo tei rave i te rēni faʻarevaraʻa, i niʻa i te hōʻē ātearaʻa 250 e te 500 mētera i te ātea, nehenehe e parauhia ʻua amo pāpū te mau piahi i te roʻo o tā rātou mau fare haʻapiʻiraʻa, mai te haʻapāpūhia mai ra Rarahu Mahaʻa. Nā te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō te vai uta i ʻiriti mai teie tataʻuraʻa, tāhōʻē, hoe ʻāmui, e maʻiti te ʻāveiʻa, te fāʻi o tā te mau piahi i tuʻu i mua ia rātou, te mea atoʻa te reira nō te ʻaifāito atoʻa te pūai ʻia faʻaauhia e te tahi atu mau piahi. Ouais, ça va. D'abord, ʻAuaʻe mea mātou hoʻi paʻi teie vāhi nō te hoe, ʻua taʻa ia e aha te ʻāveiʻa e rave, e i te hopeʻaraʻa, ʻua rē roa mai. E mea faʻahiahia nō rātou, nō te mea faʻaineine mai te rātou, mai te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, tae roa atu teie nei, nō te aro i te tahi mau parau fare haʻapiʻiraʻa. Nō te mau taureʻa tāne te fare haʻapiʻiraʻa nō Taravao tei matara mai, nō te mau taureʻa hine ʻo Paparaia, te fare haʻapiʻiraʻa nō NDA tei matara mai nō te mau piritaina hine, ʻo Papara nō te mau piritaina ʻāmui, ʻo rātou atoʻa tei rē mai nō te mau taureʻa ʻāmui. Faʻaineineraʻa pāpū teie, hau teie tiʻaraʻa ʻaito nui ʻaimeo i faʻatupuhia i te 3 nō te ʻāvaʻe mē 2025 i Moʻorea. Terā mau nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, tē faʻaara mai ra te pū hiʻopoʻaraʻa reva ʻua tuʻuhia ʻo Raromataʻi, ʻo Niʻamataʻi i raro aʻe i te tāpaʻo ʻūpuatou nō te ua pūai, mai te mahana e tae atu ā mahana pae i muri nei, e mea tauiui noa te huru o te reva, nō reira haʻapaʻo maitaʻi i tā ʻoutou mau tamariʻi, ʻeiaha e tāpiri atu i te mau taora pape, e te mau ʻāpoʻo taheraʻa pape, ʻeiaha e haere nā niʻa i te mouʻa, ʻa ara i te heʻeraʻa fenua, nō reira hōmā ʻa vai ara, ʻia faʻatura atu i teie mau faʻaheporaʻa, nō roto mai i te pū hiʻopoʻaraʻa reva, ʻia ʻore hoʻi te tahi mau fifi ʻia tupu mai. Terā nā teie parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahana toru nei, faʻaea noa mai i niʻa iā Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Atena Milcam. Haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi, tē topa ra te ua, haere marū i niʻa i te porōmu, ʻia ʻore te tahi mau ʻati ʻia tupu mai, mai te peu hōmā te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora, tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi.